Үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, ааспыт биэриигэ сайын мастерскойга ыалдьыттаабыппыт Ньургуйаана Сутакованы кытары макраме хайысхатын эһигитини билиһиннэрбиппит. Онтон бүгүҥҥү биэриибитигэр Миланы кытары интерьернай хартыына оҥорон көрдөрүөхпүт. Мила үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Аха, дьэ көрөөччүлэрбитигэр бэйэн тускунан кылгастык кэпсиэххэ. Мин бэйэм олох кыра эрдэхпиттэн творческай киһибин дьаһананабын. Ол иһин бу улаатан бараммын эмиэ творческай хайысханан үлэлээрибин бу сайын студияҕа үлэлии киирдэҕим дии. Ээ, аха. Ата бэйэн анал үөрэхтээххин дуу? Бэйэм кыра эрдэхпиттэн уруйдуубун сөп. Бэйэм туох диэххэ хааммар да бар творческай сала. Ийэм да түттэн, аҕам да түттэн барар уруйдьуттар, уустар диэбит курдук ол иһин бэйэм үөрэхпэр эмиэ творческай хайысханы таламмын дьиҥэр ювелир огранщик үөрэхтээхпин сөп. Ол онно уллаана миэнэ художественная обработка драгоценных камней и металлов диэн уллаа дии. Ол иһин биһиэхэ именно художественный салаалар эмиэ бааллар этэ. Анал хайысхалар. Ол иһин миэхэ базалаахпын диэн этиэм этэ. Отон уруһуй предмета баар буллаҕа Барыта баар этэ. Олоҕун тухары уруһуйдуу сылдьар буллаҕа дии. Кыра эрдэхпиттэн олох. Эрдэххиттэн да. Удьуоргар эмиэ бааллар дии. Бааллар. Оттон бүгүн көрөөччүлэрбитигэр тугу уруһуйдаан көрдөрөбүтүй? Бүгүн биһиги интерьернай хартыына оҥорохпут түргэн оҥостук. Бастаан курдук буолуохтаах. Билигин кэнники кэмҥэ интерьернай хартыыналар, дьиэ дьиэҕэ аналлаах хартыыналар олус үөдүйдүлэр. Онуттан киэргэтэргэ даҕаны олус табыгастаах буоллаҕа дии. Чэ тохтон хаалыбытый. Бастаан биһиги киистэлэрбитин талыахпыт. Киистэлэрбитигэр биһиэхэ синтетика булуохтаах акриловай краскаҕа хайаан даҕаны эбэтэр маннык щетина Натуральный кисте буолбатах. Ээ, аха, арый модьу Модьу. Бу синтетика, например. Сөп. Ага. Так, ыстан. Онтон хайаатар даҕаны краскаларбыт. Краскаларбыт буллаана биһиэхэ акриловай красканан уруһуйдубут. Өҥнөрбүтүн куттабыт. Акриловай краска үлэлииргэ тугунан үчүгэйий диэн кини түргэнник курар. Сыта суох, ол иһин табыгастаах. Аха, уруһуйдуурга табыгастаах. Онтон бэйэн тугу уруһуйдуурга сөбүлүүгүнүй? Бэйэм тарас. Араас да? Онон Портретный уруһуй? Портретный эмиэ оҥорор этим. Урут харандааһынан. Билигин пока хоох, билигин бу маннык акрилынан үлэлэһэбин буллаҕа дии. Ата олох тэтимин кытары бииргэ барар булан. Бу хас даҕаны хас грамм хаапыла диэххэ эбит. Хараххытынан көрөн. Харахтарынан көрөн кутталлар бэйэлэрэ холбурун мастер-класска дьоннор кэлэллэр буллаҕа дии. Онно бэйэлэрэ маннык түбүктэри ууран биһэбин, бэйэлэрэ куттан уруһуйдууллар. Бу манна хайдах соторум туохтаах быраабылалаах? Быраабылалаах. Бу маны быстаҕаһа суох маннык сытыары. Бу мантан Антен аха үһээттэн бу үһээҥҥи өттүүтүн өрөйдөхпүт Хап-хара буолар дии. Хап-харанан. Ээ олох. Сымнаҕастык хотуллар дии. Синтетика киистэ буолан кырдьык туох ньалҕарыччы чуйбаатык барар эбит. Сөп, түргэнник курар диэтин. Түргэнник курар. Холобура мастер-класска уруһуйдаан бараннар, хассыҥҥы күнүгэр ылаллар дуу, эбэтэр Сразу илдьэ бараллар. Ээ, илдьэ бараллар. Барытын уруһуйдаан бүтэриэхтэригэр дылы барда куурар. Ол бүтэрэн баран илдьэ бараллар. Киһи киэһэттэн киэһэ олорон буоннук уруһуйдуур баҕа киирээччик дии киһиэхэ. Күһүҥҥү кэмҥэ кыһыммыт даҕаны олус уһун, тымныы. Бу маны бартын хара гына краскалыыбын да. Бу мантыгатыгар ортотугар дылы. Үс кымыт бииригэр дылы. Үс кымыт бииригэр дылы. Бу маннык, маннык курдук быһылаах дии. Өссө аллараа түһэрэбин да. Кыратык түһэрэн биэрэхпин сөп. Акриловай краскалары хантан ылаҕыный, Мила? Мин буллаҕына хаҥардыы аҕалаан истэҕим дии, ол иһин манна анал маҕаһыыннар бааллар. Ол онтон көрөммүн таламмын ылабын. Дэлэй буолуо билигин маҕаһыыннарга. Онтон бу маннык холст диэххэ да, оттон кумааҕытын хайдах кумааҕы бассарый? Холст араас холстар бааллар һэп. Манна на картоне диэн бар, онон на подрамнике диэн бу. Бу подрамниктааҕы уллаанан ыйырга үчүгэй. Бэйэтэ Манна кэнниэр ыйан кэбиһиэххин сөп. Уонна рамкалатыаххын эмиэ сөп баҕардаххына. А так картоннар эмиэ бааллар, ол чэпчэки оҕус сыаналаах. Онон мээнэ маннык ууран кэбиһиэххэ сөп диэбит курдук. Бу манныгы рамалыыр үчүгэй. Төһө гыналаах буолар бу отут тутуттаах буолар. Размериттан тутулуктаах барыта. Онна хантан ыларгыттан эмиэ тутулуктаах сыаната. Сөп. Көрдөрүөххэ көрөөччүлэрбитигэр бу маннык курдук кумаахыбыт үс гыммыт биирин хараннан соттубут хара акрил красканнан онтон билигин маҕан дьүһүнү ылабыт Аллара чааспытын уруйдан аалахпыт. Бу маннык курдук хартыына буолан тахсыахтаах. Сөп. Бу акрил красканан туттан бараҥҥын хайаан даҕаны ууга угуохтааххын сөп. Түргэн маайдык хатар буолан кистэн эмиэ хатан хаалыан сөп. Ол иһин ууга хайҕыһыдьахтаахпыт сөп. Билигин икки дьүһүнү дьүөрэлиибит да? Билигин бастаан маҕанынан гынан баран бу атын өҥнөрүн киллэрэн биэрдэхпитинэ бэйэтэ үчүгэй градиеннаах буолан тахсыаҕа. Бастаан маҕанынан. Бу харабын кытта хоттохпуна туохта булбатта. Тын наһаа сыбаабакка бу арыйаллара диэки тоҕо тиркээн биһи мана золотой паталлыбыт сэ. Ол иһин көстүө суоҕа. Паталь паталь ылан көрдөрүк. Бу паталь диэн маннык көстүгэн эрэ. Ити бэйэтэ быстан хааларга бу инчэҕэй куралик краскаҕа. Специальный клейдаах болар. Патальга диэн. Бу маннык паталь диэн. Фольга курдук. Фольга курдук. Кини дьүһүнэ араас буолар дии. Араас. Үрүҥ да көмүс курдук баар, бүгүн биһинэ кыһыл көмүс буолар. Ол клейэ хайдах буоларый? Клейбит буллааны бу тарһы. Бу универсальный клей для батали диэн. Специально аналлаах клей. Бу манан бурдуер сыбыт. Оны бартын хоттум ба. Аха, бартын. Бу өссө акрил кутан берер. Аха. Буттан фирматынан эмиэ арахсара буолду. Арахсар. Фирматыттан, тохтон, производительтан барыта. Аха. Онна олон тыатыттан эмиэ сыаната, уонна качествота эмиэ арахсар буллаҕа дии. Онтон бэйэн уруһуйдуурга холбура хакас ылаҕын ду бэйэн туспа. Бэйэм пока оннукка тиийэ иликпин. Ону дьон төһө спростааҕыттан эмиэ көрүөххэ буллаҕа дии. Холонон көрө илик буллаҕа дии. Пока хуох диэххэ. Табаар инникибэр. Онтон идэҕинэн үлэли видеобутун ду? Идэбинэн хоох хомойуох иһин. Дьонум эмиэ уруһуйдууллар диэтин. Миэхэ ийэм өттүнэн даҕаны тас устар бааллар этэ. Холобур, ийэм эмиэ туппута, оҥорбута барыта интэриэһинэй, кыраһыабай буолар. Олох кыра эрдэхпиттэн туох баар маскараатпын, платьебын барытын тигэр этэ. Ол иһин творческай дьоннорбут сөп. Онтон билигин мантыкпытын өҥкүйэбит. Бороҥ дьүһүнү кытары бороҥ дьүһүнү кытары саһархайы куттаммаккабыт эрэ буккуйан иһэбит. Буккуйабыт. Онно хайдаҕар арый маннык мас дьүһүнүн курдук таһаарыахтаахпыт буолаахчы. Ото бу маастар-класска кэлбит дьоннор бэйэлэрэ маннык идеялаах кэлэллэрэ буолуо. Да? Бастакытын көрдөрөр эмин сыыгым Бэлэм маннык хартыыналар бааллар элбэх талалларыгар. Эбэтэр же бээлэрэ эрдэттэн туохтаах кэлэллэр. Сөбүлээбит хартыыналарын илдьэ кэлэллэр. Бу арый киистэҕин инчэппитин дуу, хадарчу баадыккатар эбитти. Бу бэйэтэ инчэппэккэ эрэ гынаҕын. Куттаммакка эрэ маннык Бэйэн көрөргүнэн һэ биир хартыына курдук оруобуна буолбат хаһан даҕаны тоҕо этэргэ киһи киһи буочараатын атын ол иһин хайдах көрөргүнэн онон манан сырыахха Ото уруһуйдуурга араас техника бар дии Мила. Ити акварелинэн уруһуйдууру хаамай уустук дииллэр. Уустук. Холунан дьыбытын ду? Уустук аһаа холонон бэйэм акварельнай уруһуйдардаахпын. Онно акварельга Саамай уустуга диэн туох бириэмэ наада элбэх. Биир слой уураҕын, онтугайгын куурдаҕын, онтон иккис слой уураҕын, онтугайтын куурдаҕын. Сөп, Вот. Онтон уруһуйдаабыт хартыыналарын элбэхтэрэ буолуо дии. Ону быыстапка курдук туруорайын сылдьыбытын дуу, эбэтэр оннук баҕалааххын? Баҕалаахпын. Бу үлэбиттэн сибээстээммин эмиэ өссө элбэтиэхпин баҕарабын үлэлэрбин. Уонна баҕар инникибэр Туккуйтом тугабит. Торуйдамыт хартыыналар, торуйдар да, үйэлээх буолалларын туһугар хайдах эмит обработкаланаллар да. Аха, специальный маслалар бааллар, арыылар. Ол любой уруһуй үрдүгэр. Масланан дуруйдаатаххына, акрилынан дуруйдаатаххына үрдүнэн анал масло арыынан отоон. Аха. Ну, били харандааһынан уруһуйдаабыт тохторолон лаахтааһаччылар ди баттахлааҕынан егин. Оттон оннук специальный лак болу. А, то билигин баҕар оннук болу урут убайдарым даҕан уруһуйдуулларын көрдөхпүнэ оннук ыстара кэбиһээччилэр да иһин дьиэҕэ олорон эрэ уруһуйдууллар буоллаҕа дии. Маннык курдук ди. Маннык курдук. Мин бир киһи буочара араас буолар. Табын хайдах атын Бэйэн көрөргүнэн. Буолан тахсар аха көрөргүнэн. Ата бу маннык кумаахы төһөһөн алаах буолар холобура бу отутта туттаах. Бу отутта туттаах үс мөһөхтөн түөрт мөһөххө дылы буолар примерно. Сөп. Онтон хара тугар киирэр. Бу туох курдук көрдөхпүнэ көмүс күһүн курдук хатыҥдар. Билигин бу тохпутун харанан. Итини буллаанан элбэх оҕус уулаан хайыбытса. Ээ, нуччалар да хаппаччок курдук буолуохтаах да. Бороҥ дьүһүнүнэн уонна. Бороҥ. Ой. Ото аҕыйах туох барар эбитчи материал диэх краска. Онтон интерьерга диэххэ бэйэн истиэнэҕэ уруһуйдуу сылдьыбытын дуу? Истиэнэҕэ кыра эрдэхпинэ дьиэм барыта истиэнэ. Бэйэтэ барыта улахан холус курдук этэ. Эдьиийбин кытта араастаан ону-маны айайабыт. Бэйэбит баҕабытынан. Туох да диэбэттэр этэ. Суох, ийэбит көҥүллүүр этэ олох биһиэхэ көҥүл. Именно творчество өттүгэр. Сайдарбыт курдук бэйэҕитин онтон арынаргыт курдук диэххэ да. Уулаан биэрэбит. Билин көрдөрүөхпүт. Саккырыыр. Жара. Көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөххэ. Бу подтеки диэн буолар. Арый убаҕас красканнан бу маннык курдук. Били тортка баар буолааччы дии хакалаат. Ол оннук курдук хайыбыт. Бороҥу эрэлабын дии. Бу буккуйбут. Э буккуйбут. Маҕаны кытары бороҥу арый сырдык дьүһүн ылан бараммыт бу маннык хойуу буллаҕына эбэн биэрэбит. Уу эбэн биэрэҕит, оччоҕуна хаккырыыр түһэр. Эбиккэрэ, куттаммаккара. Хайа, түспэт да. Аха, маннык курдук. Подтеки оҥоробут, хойуу буолар түгэнигэр ууннан эбэммит бу маннык сурааһын түһэрэбит. Төһө элбэх буолуохтааҕый бу маннык туохтарбыт? Сурааһыннарбыт бу хартыынабытыгар. Примерно көрөммүт оҥороххо дии. Аха. Бороҥ эрэ булбакка өссө хара дьүһүннэр бааллар курдук. Хараҥа өҥө эбиэххэ бу манна буккуйаммыт. Бу маны? Инитин куттамаккара ылаҕын. Маннык гынан баран. Истиэнэбэр оччоҕуна уруһуйдуу ыһыртым диэтин да кырардахпыттан. Онтон устудьуоннуу дьаҥҥын араас быыстапкаларга кыттыбытым буолуо Димила. Мин үөрэхпэр араас илиинэн оҥоһуктарынан оҥорооччубутса илиибитинэн. Холобур, миэнэ ювелирнай буолла дии үөрэҕим. Ол иһин кумааҕынан ювелирное украшение или туох эрэ буоллун диэбит курдук барытын оннук оҥороммут биһиэхэ араас выставкаларга кытыннарааччылар оҥоһуктарбытын выставкаларга таһаараннар бу өрөспүүбүлүкэ иһигэр да кружалаҕа индиэбит курдук араас студеннар тохторун үлэлэрин таһаарааччылар буллаҕа дии онно бэйэм дипломнай үлэбэр эмиэ ювелирное украшение оҥорбутум Коллекция курдук туу эбитэр? Туох ювелирное изделие из эпоксидной смолы. Ага. Уонна туохтаах чох бар дии. Ага. Оһох оттуллар чоҕо. Ол оннугунан украшение оҥорбутум. Э, хайдах оҥоһуллар эбит оннук? Ол чохпун миэхэ инникитигэр алдьамматын гына таһынан эпоксидная смоланан бүрүйбүтүм. Оны үчүгэй баҕайы туох буолбута ытырҕалаах бэһэлэх. Современный стилинэн. Хара бу. Наһаа үчүгэйдээбит. Ол идеяҕын өйгүттэн тобуйан токуйдааҥҥын. Мин дойдубар Айылҕа материалыттан. Айылҕа материалыттан дойдубар төрөөбүт дэриэбинэбэр чох хостонор. Ол иһин дойдубуттан чох ыттаран бараммын. Хантан ынчааны Мила? Таатта Харбалааҕыттан. Онно угольный разрез бар. Карьер. Суолталаах буолбут эбит чоҕуна. Дипломнай үлэн. Үрдүк сыанабыл ылбытын буолуо диэн саныыбын. Бары сөбүлээн бөҕө. Без сыанаҕа защиталаабытым. Үчүгэй баҕайы этэ. Курдук. Чугас буллаҕына бу хайаан хаалыах курдук эбитчэ. Атын сиргэ түһэн хаалыах. Буоллун. Буоллун да? Ээ, маннык гыннахха түргэн эбит. Маннык үөһэттэн тутаҥҥыт, баттыыгыт, онно бэйэтэ бу маннык чөл баайтык баттанан давлениеннан диэххэ баттанан чөл баайтык түһэн хаалар эбит. Паталь, патальбытын илиинэн сыһарабыт дуо, битэр пинцет наада дуу, чутуга эмит анал материал наада дуу? Кимиэхэ хайдах табыгастааҕынан, ким хайдах үлэлииринэн, үлэлииринэн, сөбүлүүрүнэн биһи илиибитинэн сыбыахпыт сөп, түргэн оҕус буолар. Онтон ити клея төһө ыттааҕый? Клея сыта суох. Ээ сыта суох. Дьоно хас биирдии уруһуйдуон баҕарбыт, олоҕор туох эрэ саҥаны боруобалыан баҕарбыт киһи ханнык баҕар атын хобби маҕаһыыннарыгар буллаҕа дии. Бараннар бу маннык курдук холст атыылаһан баран уруһуйдаан холонуохтарын сөп. Идея да элбэх буолуо билиҥҥи кэмҥэ. Курдук буолар булла көрдөрүөххэ. Бу маны курдук буолла. Маҕан ириспитигэр оттон подтеки оҥордубут. Нууччалыы эттэххэ, бороҥ, хараҥа оҕус бороҥ дьүһүнүнэн түһэртээтибит. Уу эбэ эбэбит. Синтетическэй кистэнэн үлэлээтибит да? Барыта синтетика буолар. Сөп, онтон бу куурарын кыратык күтэр буоллахпыт да, батальбытын сыһырарбытыгар. Аха, кыратык бэрбиэркэлээн Сархачы түһүн наада болу. Тыынабыт кыратык кура түһэрин күүтэбит, ол кэнниттэн дьэ биирдэ баталь сыһырарга, баталь сыһырыытыгар киирэбит. Батальбытын эпиппит курдук специальный клейинэн сыһырабыт. Онно любой кисте ылабыт, кистэбитигэр куттабыт. Ээ, маҕан дьүһүннээх буолбут. Аха. Прозрачный буолар, өҥөһөх буолуо. Онно ханна бу Хаотично диэххэ да. Хаотично. Хартыынабытыгар курдук араас сирдэринэн. Ала маннык мистэлээн кэбиһэбит. Точечно, хаотично. Төһө чараас буолуохтааҕый? Ата патальбыт чараас дии. Ол иһин наһаа туох буолбата кырдыкыга. Наһаа халыҥ клей эмиэ туох буолуо. Курара курарыгар бириэмэ наада курдук буолуо дии. Клейбитин сыбаан бараммыт. Кыратык-кыратык курарын кэтэһэбит сыр. Блин, наһаа хойутук абаабыкка. Чараас соҕус гына. Туох диэн ааттыыбытый хартыынабытын? Тар мин көмүс күһүҥҥэ майгына толоробун бу хатыҥнар сибирдэхтэригэр. Наһаа мастер-класс буолла. А так бу абстрактная интерьерная картина дэнэр. Абстракция диэн оттон бэйэлэриттэн өйдөрүттэн уруһуйдууллар. Олох маннык туох эрэ анал фигура, форма диэн суох. Быраабылата суох. Быраабылата суох диэххэ. Өйгө туох киирбитинэн хайдах. Тытын көрөххө эрэ. Аха. Барытын барытын бэлэмнээн биһэбит. Ээ, барытын бэлэмнээн кэбиһэбит. Бу паталь эмиэ атыланарга араас көрүҥнээх буолар һэ. Хлопья диэн баар буолар, уота эрдиттэн уже барыта маннык бытахай. Оннугу да ылыахха сөп. Онтон бу миэнэ маннык биир Илиис курдук биир кэлим сылдьар аһа илиис. Маннык элбэҕи ылалаан сыбаан иһэҕин. Клейин үрдүгэр. Чараманы ууран баран сыбаан көрүөххэ. Чарааһынан халыҥынан кини арахсар ду? Чарааһынан халыҥынан хоох. Ээ, барыта биир буолар. Оны ылан маннык илиибитинэн сыгартаан кэбиһэбит. Киниттэн арый туох эбитти? Чараас буолан батарея сылдьар бэйэтэ. Это маннык хартыынабытыгар именно барыта маннык хлопья курдук илилибитти. Онтон бу маннык уруһуйдаан бүтэн баран бу хартыынабыт обработкаланар дуо эбэтэр оннук наадата суохту? Обработкалыахха маардаххынан ити эппитим курдук специальный арыынан хатуохха сөп. Эбэтэр бэйтэн да хаалларыахха сөп бу дии. Бу илиигэ сыстар түгэнигэр Хин биир бастаан маннык буолар. Маннык курдук сыстан хаалар эбит. Аха. Оҥорон бүтэн баран суунаҕын, ыраастанаҕын. Ээ. Уруһуйдуу олорон. Уруһуйдуур киһи илиитэ хаһан баҕара ньаҕайданар. Оннук ээ. Ол иһин. Онтон иһин биир хайдахтаҕына куотуммаккын диэбит курдук дии. Аха. Быраабыла диэн хоох хайдах хатанарынан сыһыартаан иһэбит. Харса хоох диэххэ да. Клейэ аҕыйах буолар түгэнигэр атта эбэн биэриэххэ сөп буолла дии. Миланы кытары оҥорбут хартыынабыт бу маннык курдук буолан таҕыста. Бүтэһик хардыыбыт паталь сыһыарыыта этэһэп. Бу маннык анал клей көмөтүнэн универсальный клей для патали диэн илиибитинэн это киистэҕэ ылан бараммыт биспиппит уонна патальбытын илиибитинэн сыһыран бүтэрдибиттим. Онтон ча хаамай финишнай диэххэ хардыыта. Хаамай бүтэһик хардыыбыт бу сыһырбыт патальбытын туохтарын маннык кистэнэн кыратык түһэртээн биэрэбит. Түһэрэн биэрэбит. Ордук туох диэххэ Ото бу тахса сылдьар туохтарын чаастарын, паталь чаастарын ди аккуратнай буоларын курдук гына. Онто дьигинэ бу маннык хартыына иһин өр оҥоһуллар. Ыксаабакка онтон биһиги бириэмэбит кырыымчык буолан чаас аҥаарын иһигэр оҥордубут Миланы кытары. Дьэ, Мила, махтанабын. Бүгүҥҥү биэриибитигэр маннык курдук олус интэриэһинэй маастар-кылааһы көрдөрбүккэр, онуттан бэйэм даҕаны уруһуйдааммын олус астына олоробун. Күндү көрөөччүлэрбит оттон бэйэҕитигэр эмиэ туох эмит саҥаны арыммыккыт буолуо диэн эрэнэбин. Уонна бу маннык курдук оттон хобби маҕаһыынтан бараҥҥыт, материал ылынаҥҥыт, киэһэ оттон уоскуйа таарыйа уонна саҥаны боруобалаан көрөөрү бу маннык курдук хартыына оҥоруоххутун сөп. Барыгытыгар махтанабын, аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.